Bismilláhir rohmánir rohím. Súra Yunus aláihissalátu wassalám. Súra ibá Mokki. Yárfore súra ibár máze foóila ayat zibá, Alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashshiril lazina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Qalal kafiruna inna haza lasahirun mubin. Ayat ibá nazil óiye de zettót Rosulullah sallallahu alaihi wasallame elane nobuwot, nobuwotor elan gorí diye, ettór máze kuffare Arob, yáni Arobor kuffar ókkole inkar gorí diye, kobul gorónore inkar gorí diye. Yárfore aró hoódde Allar cán bicí dhoóñr, kuffar ókkole hoódde yá, hás gorí Mokkar híine inkar goijjé. Súra ibá Mokki uwa abar uwa. Tóile Mokkar híine inkar goijjé bicí. Yárfore aró hoódde Allar cán bicí dhoóñr. Tóile tuñí zendilla eggúa Muhámmodor hañsé Allar eto boro nobuwot yían, eto boro cán nobuwot yían tuáñr hañsé nuaibó, en hoiyóre ítara taajjub gorí ki goijjé hoiyé. E októr máze ayat ibá Allah taala nazil goijjé. Tóile añára sai, Bismilláhir rohmánir rohím. Alif lam ra, alif lam ra, iínoré hórufe mukattaat buli hoó. Yáni, iínor mufassirin hozorot ókkole dhoilla dhoilla tafsir goijjé, bas ki hoódde, iín hoódde Kuranor súra ókkolor bútottu súra eggúa céc goríyoré areggúa cúru gorí, eccór máze ekkán dhoóñr tonbih dedde, en hoiyé. Ar bas mufassirin ókkole súrar namó hoiyé. Tilka ayatul kitabil hakim. Iín sáde hékmot wala kitafor ayat ókkol. Al hakim lofzó ibáttu diyán maana tafsir goijjé, ekkán maana óilde hékmot wala, arekkán maana óilde zate pak, yáni Allah. Tóile zodi Allar maanar zodi tafsir goródde óile, tilka ayatul kitabil hakimor maana óibo de, iín sáde Allar kitafor ayat ókkol, yáni Allar Kuranor kitabottú murad Allar Kuranor ayat ókkol. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum. Akana linnasi, ki taajjub óiye niki manúic ókkol? Akana linnasi ajaban, manúic ókkol taajjub óiye niki? An awhayna, yáni aññí wohí foóñsai, wohí de feçáiyi, ila rajulin, eggúa maincór hañsé, minhum, manúic íba abar tarár bútottú yó, manúic íba tarár fúañre táke de héndilla eggúa manúic, héndilla eggúa maincór hañsé aññí wohí de feçái de yíanor máze manúic taajjub óiye niki? An anzirin nasa, yáni aññí wohí de feçái de manúic íbar hañsé, manúic ókkolóre dhor fúnai dibolla buliyóre, anzirin nasa, manúic ókkolóre dhor fúnai dibolla buliyóre, wa bashshiril lazina amanu, ar bocharot fúnai dibolla buliyóre, wa manúic, alladina, ze maincé niki amanu, iman ainné, anna lahum, becókke manúic hínolla buliyóre, ze maincé niki iman ainné manúic hínolla buliyóre, qadama sidqin inda rabbihim, rabbihim hímor morot óilde alladina amanu, e iman ainné de manúic hínor Robor hañsé, qadama sidqin, sidik sóccai ziyán asé yían age giyé, mani tará sóccai hoó de yían tará Robor hañsé asé, tará sóccai de yían. Qalal kafiruna inna haza lasahirun mubin. Kafer ókkole hóktor máze hoódde, becókke haza iyé lasahirun mubin. Iín sáde ekkán dhoóñr jadugiri, kuffar ókkole hóktor máze hoódde. Hon októt e ayat iínoré zehón Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kúli kúli boyan gorér, e októr máze ítara hoóde, "Inna haza lasahirun mubin", becókke iín sáde zahiri bahiri hudun jadugiri no niya, en hoiyóre kuffar ókkole hoitó. "Inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal ard", becókke rabbakum, tuáñrar Rob Allah, Allah. Tuáñrar Rob óilde Allah. Allazi, ze Allaye niki khalaqas samawati wal ard, ze Allaye niki asman ókkolóre foida goijjé, wal arda, ar zomin ókkolóre foida goijjé, fi sittati ayyamin, sówan dinot máze, howan dinot máze, sówan dinot máze, tumma istawa, yárfore Allah tabaraka wa taala kayem óiye, alal arshi, arcor uore. Allah taala sówan dinot máze asman ar zomin ókkolóre foida gorónor baade Allah taala arcor uore kayem óiye. Kayem óiyore Allah taala ene e durot ze sówan dinot máze asman edde zominoré banaiye, iínoré cúri no de. Yudabbirul amra, E sówan dinot mazé asman edde zominoré banaiyé dé, e asman edde zominoré Allah taala يدبر الأمر, amororé todbir goré. Yáni duniyairé hoikkattú hoikka loi za foribó dé, hondilla gorí fira foribó dé, hondilla gorí mane todbir gorá foribó dé, duniyair zedún ham asé beggúnoré Allah taala ódede nizor hátot mazé raikké, en hoitó zadde. ما من شفيع, mane honó cúfaric gorí no faribó. ما من شفيع, cúfaric gorí faribó dé, tohón ki cúfaric gorí no faribó, إلا من بعد إذنه, hír morot óilde Allah. Mogor Allar ejazotor baade cúfaric gorí faribó. ذلكم الله ربكم. Íba óilde tuáñrar Rob. Íba óilde ki? Allah óilde, íba óilde Allah, tuáñrar Rob. فاعبدوه, bos tuáñra ki goró? E Allar ebadot goró. أفلا تذكرون, ki tuáñrattú híkka diyan dana zane ki? Hoikka. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام, mane, ثم استوى على العرش يدبر الأمر, en hoiyé dé. Allah taala asman edde zominoré sówan dinot mazé banaiyé. Yárfore Allah taala arcor uore kaem óiye. Yárfore duniyair amororé todbiró gorér, mane, larasara yó gorér, tahawul gorér. Hínor híkka tuáñrattú أفلا تذكرون, tuáñrattú híkka diyan no zane ki? إليه مرجعكم جميعا. E Allar torof tuáñrar louta beggín tuáñrattú, جميعا, beggínottú Allar torof loutiyóre zagói foribó. وعد الله حقا, Allar wada óilde hók. E ze wada niki Allaye goijjé, in wada in hók. إنه يبدئ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا. إنه, becók híba óilde, يبدأ الخلق, mahluk ókkolóre foida goré, honó mesal sára, bodoun hoóde yar age honókkan nomuna sára, nomuna saá sára, honókkan mesal, honókkan nokcá ruzu saá sára foida gorón, ibáre hoóde يبدأ. Mane, يبدأ الخلق, mahluk ókkolóre, ziín niki Allar mahlukat ókkol asé, beggúnoré Allah taala foida goijjé. Ibá en foidaic, zibá niki foóila foidaic. Ibár age honíkiyóre mani, e foidaicor age honíkiye tuáñre foidai nógoré. Allah taala foidai goijjé dé, ibáre hoóde يبدأ الخلق, foóila foidai goijjé mahlukat ókkolóre. ثم, foida gorónor fore, يعيده, yárfore Allah taala dubara uggúa foidai goríbo, yáni tuáñre loizaibógoi, يعيده, Allah taala loutaiyóre loizaibógoi Allar hañsé. Ibáre hoóde dubara foidaic. Yián mazé ekkán sual forit fare, Allaye insanore ebbar foida gorí baade abar keéngorí foida goríbo, abar kiyamotor din keéngorí tulíbo? Kuffar ókkole oboicco hoó yían. Tóile yiánor juab mazé eggúa dolil akoli endilla diya za, hondilla, ze Allaye niki ebbar insanore foida goijjé, hé Allattú duibar foida goitté hon muckil asé de? Honó muckil nái to. Kiyólla honókiye honókkan cic banaiyé, banaiyé de ebbar banai faijjé de óile híte bar bar banai fare, 1000 bar, 10,000, 20,000 cic ókkol banar instruction gorér, mane instructor gorér. Kiyólla mesal uggúa honókiye ekbar uggúa mobáil banai faijjé, híte 10,000 bar, híte hobbá mobáil banai ussara ela. Tóile híte íbare abar báñgiyóre abar gom gorí farer. Todrup eto boro uggúa zat Rob, Allah, ene, zibáttu إن الله على كل شيء قدير. Ibá óilde Kurani dolil, إن الله على كل شيء قدير. Becók Allah taala fottek cizor uore takot raké, kudrot raké. Tóile ibá kuffar ókkole no manileyó dolil ibá. Uwá mana foribó honnúa, ze Allaye niki ebbar banai faijjé, يبدأ الخلق, foóila banai faijjé híbaye, ثم يعيده yó gorí fare, fítino abar banaiyó fare. Óde ebbar يبدأ الخلق, ebbar banaiyé, Allah taala ebbar banaiyóre fore, ثم يعيده, fítino abar kiyólla kiyamotor din Allah taala házir gorédde, abar kiyólla dubara loizadde, híkka. ليجزي الذين, take bodola dibolla bóliyóre, الذين آمنوا, ze maincé niki iman ainné hítarare bodola dibolla bóliyóre, bálai bodola. وعملوا الصالحات, ar uwá maincóre yó bodola dibó, ze maincé niki iman anór fore amole saliha goijjé manúic inore bála bodola dibolla bóliyóre Allah taala يعيده, fítin Allah taalaye hítarare makhlukat inore ki gorédde? Wapes dubara loizadde. بالقسط, en bodola dibó ze bodolagán niki insafor sáte. بالقسط mani cóñçot, arekkán tafsir goijjé de hondilla goilé, cóñçottu cóñçokkán amolor dá behar za sára. بالقسط mani cóñçottu cóñçokkán amolor dá behar za sára, mane, ليجزي, Allah taala ki gorí dibolla? Bodola dibolla. والذين كفروا لهم شراب من حميم. Ar uwá manúic, الذين, ze maincé niki كفروا, kufiri goijjé, inkar goijjé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dinore, لهم شراب من حميم, manúic inolla bóliyóre fiya foribó kiyamotor din, kúla fila faní, yáni gorom faní, وعذاب أليم, ar azabe alim óibo manúic ínolla buli, ín óilde azabe alimor mustahek, dordonak, beci hóraf azab sade manúic ínolla buli Allah taala toiyar gorí raikké, بما كانوا يكفرون, Allah taala manúic ínolla buli azabore kiyólla raikké de, ze manúice niki kufuri goijjé, no mane añárar dinore, Rosulor dinore, tóile manúic ínolla buli Allah taala e azab ín, azabe alim, dhoóñr azab kiyólla banai raikké de. Óde بما كانوا يكفرون, ba ibá óilde sóbabiya. بما كانوا, kiyólla banai raikké de hoó faro né? Wocicor zoriya, ziín niki كانوا يكفرون, ziín niki hítara kufuri goijjé, e kufuri hínor zoriya Allah taala azab dedde buli, oinno honó cizor zoriya no. Allah taala manúic uggwáre zulum no goré, Allah taala bodola dedde. Kuffar íbare Allah taala zulum gorédde no, Allah taala kuffar íbare ki gorédde? Bodola dedde, بما كانوا يكفرون, wocicor zoriya híbare azabe alim dedde, ze sis niki íba ki goijjé? Kufuri ókkol goijjé. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا. هو الذي, bas, íba óilde ubawa, zibáye niki, الذي جعل الشمس, ze zate niki, ze Allaye niki cómsore banaiyé, mane bilore banaiyé, ضياء, ضياء edde nuron or mazé, والقمر نورا, ar canore banaiyé nuron forwala. ضياء mani óilde forwala, nuron mani forwala, eçé bec kom asé. ضياء lofzo ibá óilde hás, nuron lofzo ibá óilde am. ضياء mani zibá bec for asé, ibáre lofzo ziya hoó zaibo. Yar fore nuron hoó de for, uba zibá bec óile óggoi, hom óile óggoi, hom hom miyon miyon zolile nur hoó zaibo, bec zolile nur hoó zaibo. ضياء hoó de bec zolile nur hoó zaibo de, hom óile mani, hom zolile, for zodi hom aiyé de óile tomade ضياء hoó no zaibo. Tóile الشمس ttu zibá bil uçé, bilottú for hom no, for beci ó, sanottún aró. Sanottún aró zehón for beci ó, hotolla buli canor sáñte ضياء ore, lofzo ضياء ore ainné, komoror sáñte nur ore ainné, komor kene kene beci ó, sanor for kene beci ó, kene kene hom ó, hotolla buli komoror sáñte nur ore ainné, kiyólla nur or maana óilde for beci óile uggwá, hom óile uggwá, íbare nur ana zaibo. Yá Allah taala ayator mazé hoódde, الذي جعل الشمس, ze Allaye niki asmanore, iyare banaiyé, kiyóre, bilore banaiyé, ضياء, bec for wala, والقمر نورا, ar sanore banaiyé for wala, sanor for bec ólok, hom ólok. وقدره, ar san edde bilolla buli ore Allah taala tokdir goijjé, mukorror goijjé, ekkán thíkana banai raikké, منازل, ekkán thíkana, ekkán thíkana, mani منازل, ibá monzilunor joma, thíkana ókkol, منازل mani thíkana ókkol Allah taala ki goijjé, banai raikké, لتعلموا, take mane zani faro fán tuáñra, tuáñra ki gorí faro fán? Zani faro fán, insán ókkole zani faro fán, عدد السنين, mane bosór ókkolor adotore, gontire, والحساب, ar mane hísab kitabore. Tóile ayat ibár mazé añárattú kessú gour fikir gorón sa. وقدره, Allah taala banai raikké, mukorror gorí raikké, منازل, monzil ókkol, mane منازل ibá monzilunor joma, monzil hoóde ze zagat mazé zaiyóre thóore goi. Mane, yián to monzilor maana, ze zagat mazé zaiyóre góle goi, yián óilde íbar monzil. Tóile só. Ehón biloró monzil asé, sanoró monzil asé. الشمس bilor monzil sáde, ek bosóror mazé bóle 360 than yátuwa 365 than monzil ó. Yárfore sanor sáde ek macot mazé 29 than otóba 30 than monzil ó. Kiyólla 29 bar otóba 30 bar san sáde uçé de hotólla ek macot. Zaiyóre thóore goi de hotólla. Tóile zehón ek macot mazé 65 than otóba 365 than otóba 360 than monzil ó bilor. Tóile insane zani fare de e bilolla, e bile ek bosórot mazé 365 than din asé, yiánore ki gorí fare, bosóror gontire e bilor zoriya ki gorí fare, zani fare insane. لتعلموا عدد السنين mani insane ei adotore bosóror, bosór ókkolor gontire zani fare, kiyór zoriya? Cómsor zoriya, yáni bilor zoriya. Yárfore والحساب mani ar hísab kitab gorí fare mani e sanor zoriya macor dinor hísab kitab gorí fare. Mane, e ek macot mazé zehón e sanolla buli ore 29 than ba 30 than zehón monzil asé, thóoronor zaga asé, ei thóoronor zaga híinor zoriya, san híanor zoriya, mane, e hisab kitabore, macór hisab kitabore gorí fare insane, ene sailé diya. ما خلق الله ذلك, mane, ما خلق الله, Allah taala foida no gore, ذلك, in beggín, إلا بالحق, mogor todbir goríballa buli ore hókkor sáñte foida goijjé, todbiror sáñte, hókkor sáñte foida goijjé. Yáni, ما خلق الله, Allah taala behazor foida no gore inore, yuhi foida no gore, ذلك inore, إلا بالحق, mogor hókkor sáñte Allah taala foida goijjé. يفصل الآيات, ayat ókkole tafsir gorér, mane nicán ókkol zahér ór, لقوم يعلمون, uo koumolla buli ore, ze koume niki يعلمون, buzé, e koum inolla buli ore ayat ókkolore Allah taala tafsil gorí, zahér gorí diye. إن في اختلاف الليل والنهار, becókke, في اختلاف الليل، في اختلاف الليل والنهار, rait edde din ektelaf ónor mazé, yáni bodolon mazé, Allah taala rait edde dinore bodolonor mazé, وما, yáni Allah taala rait edde dinore bodole de yánor mazé en gorí ore todbir gorí diye. Allah taala rait edde dinore bodole de yánor mazé todbir gorí diye. Albotta ine ki gore? Bodole. وما خلق الله في السماوات والأرض, Allah taalaye ar uo cic, ze cicore niki خلق الله, Allah taalaye foida goijjé, في السماوات, asmanor mazé, والأرض, ar zominor mazé ze cic asé, in beggúnore Allah taala foida goijjé, لآيات, mane, take in ókkol nicán ókkol, in ókkol beggún nicán ókkol, لقوم يتقون, uo koumolla, ze koume niki Allah taalare dhora, koum inolla buli ore in beggúlin nicána.